Omureeberezi wa Ankole owahuumwire Elisha Kyamugambi niwe abaire ari omugambi mukuru kandi ogwo akyeniire kimwe ababuurizi b'ekishobobo. You are special because in God you have it all. Ekyakuteekateekyera nikyo ekyo kimare kandi osiime Ruhanga. Tumanya ngu twaba twine abeebembezi, abeebembezi abo bakatwaza gye, reero n'abu barikwebembera nabo nibaija kwega nibatwaza gye. Okugumizamu n'ebigyendererwa by'ekigombe eki ebirimu okubuurira engiri, okurwanisa obutabanguko bw'omu maka, okuhwera eminyeeto hamwe n'ebindi bingi nibyo bibaire biri enshonga nkuru omu rukiiko oru. Nitukwatanisa n'amakanisa omu kukora za mishani, omu kubuurira engiri omuntu omwe omwe n'ebiteerane. Eine puroguraamu y'abaana, Youth at the Crossroads nk'oku mwakihurira. Ekyakabiri, egaruka egira puroguraamu y'amaka. Obwahati aba Life Ministries bariyo nibatebeekanisa oruteerane rw'engiri oruraabeho aha biro 29 by'okwezi kwa kana omwaka ogu ahari Hotel Triangle aha omuri Mbarara. Kandi omutwara.